memutuskan. Nah, bila kada ridha itu, nah, keputusan Allah dalam Al-Quran, seorang perempuan yang jadi istri wajib taat kepada suami. Itu kalau tuh keputusan Allah dalam Al-Quran. Rasulullah memperluas lagi bahwa seorang istri kada boleh keluar rumah tanpa izin suaminya. Seorang istri kada boleh memberikan sesuatu dalam rumah tanpa izin suaminya. Seorang istri kada boleh memberikan hartanya sendiri tanpa izin suaminya. Ini bini-bini ini sugih, balaki inya. Kan banyak bisi harta. Inya tuh kada boleh membagi-bagi hartanya saurang tanpa izin suaminya. Padahal hartanya saurang. Ini hukum. Nah, jadi mau kada mau ridha dengan hukum itu. Amunnya kada handak, jangan balaki. Itu lo. Mau alihnya balaki, pun saurang aja dibariakan bapadah jua. Paraya balaki pun kaya itu. Bila orang balaki itu samuaan di bawah laki. Penggunaan hartanya, keluar rumah tanpa izin kada boleh, memakai pakaian musti katuju laki, samuaan laki. Itu keputusan Allah. Ar-rijalu qawwamun 'alan nisa, itu Quran memutuskan demikian.